Okay, kita masuk pada the first type of reversible inhibitor which is competitive inhibitor. So, untuk competitive inhibitor, uh, inhibitor and substrate compete for the same active site. Uh, so, kalau kita tengok gambar dekat sebelah kanan ni, apa yang kita nampak adalah uh, ini adalah active site. Okay, so bila active site bentuk macam ni, actually kita boleh predict lah apa sebenarnya structure of substrate dengan eh, shape of substrate dengan shape of competitive inhibitor. Okay. And then kita kata tadi substrate dengan competitive inhibitor dia compete for the same active site. Uh, ha, so siapa yang dapat bind dululah. Kalau substrate bind dulu pada enzim akan berlaku enzim substrate complex and then kita akan dapat produk. Tapi kalau competitive inhibitor yang dapat bind dulu pada substrate eh pada enzim active site Uh, so dengan kata lain kita tak akan dapat produk lah, and then dia akan menyebabkan rate of reaction tu uh, menjadi slow, okay? Disebabkan ada competitive inhibitor. Okay, uh, moving on to the next point. Uh, inhibitor and substrate have similar structure. So once again, similar structure, not same structure, okay? And then the third point, binding of inhibitor prevent substrate from binding to active site. So, kalau kita tengok dekat sini, apa yang berlaku adalah kalau competitive inhibitor sudah bind kepada active site, dia akan menyebabkan substrate cannot bind to active site. Uh, itu sajalah. Okay. And then, kita tengok point number 4. Uh, maximum rate of reaction remain same but take longer time to achieve so actually bila ada competitive inhibitor dalam satu-satu reaction uh at the end of reaction actually kita still boleh mencapai maximum rate of reaction tapi memerlukan masa yang lebih lama okay? so without the competitive inhibitor actually enzyme dia boleh buat kerja dia dengan mudah and then dalam masa yang singkat dia boleh mencapai maximum rate of reaction okay? So macam mana kita nak overcome masalah competitive inhibitor ni? Ah uh, so jawapan dia adalah kita boleh increase substrate concentration, okey. Uh, so bila kita increase substrate concentration, um, menyebabkan uh, substrate dia ada higher chance uh, untuk bind kepada enzyme active site, okey. Uh, so bila dia ada higher chance untuk bind pada enzyme active site, dia akan menyebabkan rate of reaction increases. Okey. So kalau kita tengok dekat sini graf uh, kalau ada kompetitif dengan tidak ada non, uh, tidak ada competitive inhibitor. So kalau kamu tengok dekat sini uh, apa yang berlaku adalah kalau tidak ada competitive inhibitor maksudnya enzyme and substrate alone kita boleh tengok uh, katakanlah dekat kawasan ini okey katakanlah point dekat sini substrate concentration dekat sini apa yang berlaku adalah rate of reaction sudah mencapai maximum okay so yang warna merah ni dotted line ni adalah maximum rate of reaction so itu baru substrate concentration dekat sini cuba kita tengok apa yang berlaku kalau kita tambah competitive inhibitor pada reaction tersebut uh, kalau kita tambah Uh, kita tengok pada the same substrate concentration apa yang berlaku adalah uh, rate of reaction dia baru sampai sini belum lagi uh, mencapai maximum rate of reaction okey And then kita boleh tengok dia punya rate of reaction uh, lebih rendah compared to kalau tidak ada competitive inhibitor. So untuk competitive inhibitor at the end of reaction actually dia still boleh achieve maximum rate of reaction tapi dia memerlukan lebih banyak masa. Okay? Compared to kalau tidak ada langsung inhibitor. So example given here adalah malonate. Okay. Uh, so malonit ni adalah competitive inhibitor. So dia akan compete dengan substrate. Substrate kita dekat sini adalah succinate. Uh, so succinate dia akan bind pada enzim So nama enzim kita dekat sini adalah succinate dehydrogenase okay. So kalau kita boleh tengok dekat next slide uh, So competitive inhibitor kita adalah malonate uh, Substrate kita adalah succinate Uh, and then uh, kita punya uh, enzim adalah subsinic dehydrogenase. Okay cuba kita tengok uh, yang pertama punya scenario. Uh, so kita ada enzim. So enzim kita subsinic dehydrogenase. So apa yang berlaku adalah and then kita ada substrate. So substrate dia akan bind pada enzyme active site. Okay, so dia akan membentuk enzyme substrate kompleks. So kalau ada berlakunya enzyme substrate kompleks, apa yang berlaku adalah kita akan dapat produk at the end. Okay, ha, so produk kita adalah fumarate. Ha, so ini adalah produk. Tapi kalau kita tambah malonit dalam reaksi, apa yang berlaku adalah malonit sebagai competitive inhibitor. So malonit dia akan bind juga pada enzim active site, but at the end of reaction actually there is no product form Okay, ha, so dia hanya akan melambatkan rate of reaction lah, and then produk tidak ada langsung. Okay. Uh, itu masalah competitive inhibitor. So macam mana kita nak overcome uh, competitive inhibitor ni? The the way adalah kita increase substrate concentration. So that uh, substrate ada higher chance ataupun probability untuk bind pada active site of enzyme. Okay that's all for uh, competitive inhibitor.